來看德國的廢水處理廠，𪜶和慕尼黑工業大學，抑閣美國的水基礎設施供應商合作，用垃圾水來激美祿，閣予民眾試啉。若準無講，你真正毋知這是對垃圾水來的。舊污水吸起來，囥入去玻璃杯仔內面，看起來有誠濟雜質，但是閣經過過濾、沉降和閣較深度的處理了後，就變做清氣閣透明的水啊。因為氣候變遷的關係，造成水資源是誠欠，這嘛予美祿製造商的生意是受著嚴重影響。為著解決這个問題，德國衛生部的糞掃水處理廠和慕尼黑工業大學的美祿工廠和飲料技術系、城市供水系統工程系和美國大型水處理和水基礎設施供應商塞萊莫來合作，𪜶決定欲運用上先進的技術，伊逐个無想著的，就是欲用糞掃水來激美祿。 Ja, wir haben durch den Klimawandel sehr häufig Wasserknappheit aktuell und wir sehen das ja auch in Deutschland, dass wir Dürreperioden haben, dass wir Phasen haben, saisonal, regional, wo wir auch Verbrauchseinschränkungen inzwischen schon haben. Und ein Weg, dem entgegenzuwirken, ist halt die Wiederverwendung von gereinigtem Abwasser. 研究人員共用糞掃水激好的美祿裝罐裝箱，理論上，這糞掃水經過處理了後是清氣的，但是大多數的人知影了後，心理上加減攏感覺怪怪。毋過這酒廠認為講，愛啉美祿的人應該攏是有挑戰精神的。𪜶就共這个美祿載去慕尼黑的貿易展覽頂懸，請民眾試啉，看啉起來是啥物感覺。 Lecker, also man merkt nicht, dass es Abwasser ist. Ist wirklich gut, ist wirklich gut. Also ist mild und schmeckt super. Doch, man muss sagen, überraschend gut. Ja, weil, ich sag mal, wir tun ja was für die Umwelt, wir verwenden Wasser wieder und ich merke keinen Unterschied zu einem normalen Bier. 佇展覽出現的這糞掃水美祿，目前只是展示品，佇市面上是買無。毋過業者相信講，為著響應環保，愛啉美祿的人攏會佮意。未來若上市，𪜶嘛會去買。公視新聞新樂播編譯。